Penjelasan singkat hairball. Kucing sangat rentan mengalami hairball, terutama kucing berbulu panjang. Namun, bukan berarti kucing berbulu pendek tidak terkena hairball. Hairball adalah gejala rambut yang menggumpal menyerupai bola. Gejala ini bisa tertelan dikarenakan aktivitas kucing yang sering menjilat tubuhnya. Menelan gumpalan bulu-bulu atau hairball dapat mengganggu kenyamanan pencernaan kucing. Bahkan, bisa mengancam jiwa kucing bila tingkat terjadinya sangat parah. Oleh karena itu berikut ini, 5 tips mencegah hairball pada kucing. Pertama, rutin mandikan kucing. Bulu-bulu kucing akan semakin lembut dan bersih jika rutin dibersihkan. Mandikan kucing minimal sebulan 2 kali. Dan sebaiknya menggunakan sampo hewan agar potensi bulu mengepul semakin berkurang. Dan setelah selesai dibersihkan, lakukan perawatan rutin seperti menggunting kuku kucing dan membersihkan telinga kucing. Dua, aktivitas menyisir bulu kucing. Aktivitas menyisir bulu kucing pun perlu dilakukan secara rutin. Bila perlu, dilakukan setiap hari, terutama pada kucing yang berbulu panjang. Aktivitas ini sangat berguna untuk mencegah gejala hairball. Lakukan penyisiran setiap hari agar kucing terlihat cantik dan menarik. Ketiga, upayakan kucing tidak sering menjilat tubuhnya. Penyebab hairball selain masalah bulu, adalah kebiasaan kucing untuk menjilat tubuhnya secara keseluruhan sebagai bentuk perawatan diri. Buatlah kucing selalu sibuk dengan mengajaknya bermain, dan sering membelainya agar si kucing tidak sering menjilat tubuhnya. Keempat, memberi nutrisi. Nutrisi juga sangat penting untuk dipertimbangkan. Untuk mencegah hairball, berilah pakan yang bisa mengurangi kerontokan pada bulu kucing, agar secara tidak langsung tidak akan ada bulu yang masuk ke pencernaan. Dan berilah minum air mineral biar si kucing semakin sehat. Kelima, hindari kucing mengalami dehidrasi. Penuhi kebutuhan air kucing agar tubuhnya terhindar dari dehidrasi. Tubuh kucing yang terhidrasi dengan baik dapat menyebabkan bulu kucing yang tertelan mudah bergerak keluar melalui anus.